Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишаҳҳәахьоу еиԥш, иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Аслан Бжьаниа иаалырҟьаны игәамбзиара иеиҭашәеит. Уи иаразнак Шәача ақалақь ахәышәтәырҭақәа руак ахь днаган. Ари ахҭыс инамаданы Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Мы постоянно держим связь, там находится исполняющий обязанности секретаря Совета Безопасности, он госпитализирован на Красной Поляне, готовится вертолет для того, чтобы повезти его в Краснодар. Я с утра уже практически с 12 часов, Тамаз Мурманович занимается вопросами связи с медиками сочинскими, краснодарскими, в курсе краевая больница, в принципе, они готовы к приему. Было подозрение на инсульт, давление было 50 на 20, когда привезли на Красную Поляну. Далеко в Москву везти не могут. Ко мне вышел на связь наш представитель в Турецкой Республике. Там собралась диаспора, выразили готовность прислать самолет при необходимости, чтобы повезти в Турцию на лечение. Но я сейчас связывался с его близкими, связывался с Бесланом Константиновичем, исполняющим обязанности секретаря Совета Безопасности. Но ответ такой, что на дальние расстояния очень практически невозможно везти, поэтому везут сейчас уже вертолетом санитарным в Краснодар. Постоянно будут с нами на связи. Тамаз Мурманович, пожалуйста, там и главврач первый краевой в курсе, все в курсе, но надо будет постоянно с ними быть на связи. Я думал как-то по Генеральной прокуратуре, чтобы выехали, потому что у нас в обществе опять начались разговоры об отравлении и так далее. Но при разговоре с исполняющим обязанности секретаря Совета Безопасности он выразил свое мнение, что этого делать не надо. Давайте будем связываться, при необходимости в Краснодар выехать можно срочно. Иахьа Валери Бганба ҭелла иҽимаидеит Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Рашид Нургалиев. Валери Бганба аҳәара ҟаиҵеит Урыстәыла ацхыраара ҟанаҵарц агәабзиарахьчара аганахьала. Убасгьы азинхьчаратә усмҩаԥгатәқәа рҿы адгылара рырҭарц Аԥснытәи аспециалистцәа. Шәачатәи ахәышәтәырҭаҿынтә Аслан Бжьаниа вертолиотла Краснодарҟа диагоуп, еиҳа ихарҭәаау амедицинатә цхыраара иҭаразы. Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Ҭамаз Ҵахнакиа аҳәара ҟаиҵеит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашкои иара убас Краснодартәи атәылаҿы ацәагәабзиарахьчара аминистр Евгени Филиппови рышҟа Аслан Бжьаниа ихарҭәаау амедицинатә цхыраара иҭаразы. Атәыла апрокуратура хада апресс-маҵзураҿынтә иҳауз адырраҭара излаҳәо ала, Аслан Бжьаниа игәамбзиара аиҭашәара зыхҟьаз ашьақәыргыларазы аоперативтә ҭҵааратә гәыԥ аԥҵоуп. Хаҭала Урыстәыла апрокуратура хада ашҟа инашьҭуп ашәҟәы Аԥсны апрокуратура ахаҭарнакцәа аусҭҵаара напаркра азин рыҭаразы. Уаҵәы атәыла апрокуратура хада ахаҭарнакцәа Краснодарҟа амҩа иқәлоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Аслан Бжьаниа ахәышәтәырҭахь инагара инамаданы атәыла ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба иалхратә штаб аҳәамҭа ҟанаҵеит аиԥыларақәеи аштаб аусуреи аамҭала ишаанкыло ала. Аслан Гьаргь-иԥа, изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, Аԥсныҟа ахынҳәра, алхратә усқәа рыцҵара ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Иара убас русура шааныркыло азы аҳәамҭа ҟаҵоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Леонид Ӡаԥшьба иштаб аҟынтәгьы. Ааигәа иҳауз аинформациала, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидат Аслан Бжьаниа иштаб аусурагьы аанкылоуп. Аштаб аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, ҳаԥхьа ишьҭоу алхрақәа залыршахом аоппозициа алахәымкәа. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Хәажәкыра 1 азы Ешыра ақыҭа Шыцкәара аҳаблаҿы иҟалаз адгьылҳәазара ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра инамаданы, Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит. Аусутә еилацәажәара иалахәын Аҟәа араион ахада Валери Смыри аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрбеи. Валери Бганба дҵас ириҭеит апроект аламҭалазтәи аусурақәеи агеологиатә ҭҵаарақәеи мҩаԥгазарц, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхаҭабзиара ҳаракны рымҩаԥгаразы. Анаҩс Аҟәа араион ахадеи аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭеи злахәыз агәыԥ адгьылҳәазара ахьыҟалаз аҭыԥ иаҭааит. Амҽыша аҽны Шыцкәара аҳаблаҿы иҟалаз адгьыл ҳәазара иахҟьаны амашьынатә мҩа ахәҭак ҭабгеит. Уи аныҟалоз аҽны амш цәгьан, амашәыр еиҳарак аӡы иахҟьеит. Зыӡбахә ҳамоу амҩала аныҟәара аанкылоуп, аха аҭыԥантәи анхацәа ахыкәшарҭа рымоуп, убри аҟнытә аамҭала уи амҩа рхы иадырхәалар акәхоит. Адгьыл ҳәазеит шьымҭан асааҭ 6 рзеиԥш, амашьынагьы нас абра ҳҿы дынхоит, ақыҭаҿы анхаҩы дышуаз, иара данықәгыла ицеит адгьыл. Нас уи машәыр имыхьит, имашьына хәыҷык иԥҽит, уигьы ацхыраара изыҟаҳҵоит. Егьыс иахьа рамшухович дҳаԥхьан, адҵақәа ҳаиҭеит. Ари ара аус баша инҭаԥсаныгьы инеиуаӡом, иахәҭоу аусқәа мҩаԥаганы, ақьаадқәа рымазеин, нас аусура ҳалагоит. Макьана ақыҭа зланыҟәо амҩа ыҟоуп, убри уажәы иахьа абарҭ ҩымшк-хымшк аремонт аҟаҵан, нас Аҟәаҟа изыҟәцо ари амҩоуп. Ақыҭа рзы убри ҟаҳҵоит. Амҩа ахьҭабгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркхаанӡа ишьақәыргылатәуп апроекттә сметатә документациа, аҭыԥан имҩаԥгатәуп аҭҵаарақәа. Анаҩсоуп ари амҩа ахәҭа аҟаҵара ианалаго. Получили задание от премьер-министра составить проектно-сметную документацию на данный участок автомобильной дороги. В ближайшее время начнутся предпроектные работы, изыскательские работы, проведём геологию, разберёмся, на какой глубине залегают коренные грунты, для того, чтобы определить глубину свай, и приступим к разработке проектной документации. На сегодняшний день, в принципе, тут видно, что порядка 60 метров будет железобетонная монолитная подпорная стена на сваях. Других каких-то более простых вариантов нет. Мы тут рабочее совещание уже провели на месте со всеми заинтересованными службами. Ари раԥхьатәи хҭысӡам. Шыцкәара адгьыл ҳәазарақәа уажәаԥхьагьы ҟалахьан. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, уи ари аҭыԥ иацу геологиатә цәырҵроуп. Уажәы иҭабгаз амҩа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбара Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба уи зҭакԥхықәу аусбарҭақәа рнапы ианиҵеит. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Минуҭқәак раԥхьа ихыркәшан Аслан Бжьаниа иаалырҟьаны игәамбзиара иахҟьаны ахәышәтәырҭа дахьҭашәаз инамаданы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа имҩаԥыргаз изаамҭанытәу аизара. Апарламент аиҳабы Валери Кәарҷиа ажәалагала ҟаиҵеит иаԥҵазарц апарламенттә еилакы Аԥсны апрокуратура хадеи ашәарҭадаратә маҵзуреи имҩаԥырго аҭҵаарақәа рҿы ацхыраара рыҭаразы. Ԥыҭҩык адепутатцәа уи ишақәшаҳаҭмызгьы аҵыхәтәаны иӡбан апарламент еилакы аԥҵара ишақәшаҳаҭым, избанзар ари аус рнапы алакзароуп аусҭҵааратә усбарҭақәа ҳәа азыӡбаны. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы зшьапы зкыз акоронавирус ҿкчымазара Аԥсныҟа аиасра алмыршаразы атәыла аҳәаақәа рыӷәӷәоуп. Аԥсны атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба идҵала Аԥсны аҳәаақәа рҿы акарантин рылаҳәоуп мшаԥы 7-нӡа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы аҳәаанырцәтәи атәылауаа, убасгьы Аԥснытәи атәылауаҩ шәҟәы змам ауааԥсыра аҳәаа ахысра азин рымам. Аамҭала иаанкылоуп авизақәа рыҭара. Егрытәи аҳәааҿы акәзар, Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи аминистр идҵала аус ауеит апрофилактикатә гәаҭарақәа мҩаԥызго амедицинатә пункт. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Егрытәи аҳәаа, уаҟа имҩаԥысуа агәаҭарақәа шцо аилкааразы. Ажәабжь ациҵоит Саид Џьарсалиа. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба идҵала, жәабран 4 инаркны, Егры аҳәааҿы акарантин рылаҳәан. Уажәшьҭа араҟа аҳәаа ахысразы атәылауаҩ имазароуп аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи агәабзиарахьчара аминистрреи рҟынтәи аушьҭратә документ ҷыдақәа. Ас еиԥш иҟоу аԥҟарақәа алагалан ааигәа Қырҭтәыла иалкаахаз агрипп ҿкы чымазара иахҟьаны. В целом обстановка стабильная. Народ информируем, что введены ограничения, связанные с карантином. Если до этого местные жители могли пересекать границу в обе стороны, то есть выходить за пределы Республики Абхазия и возвращаться, сейчас введены ограничения. Перед тем, как они убывают с нашей территории, мы их информируем, что обратно вернуться они не смогут, пока не будет снят карантин. Если граждане остальной территории Абхазии, они убывают по пропускам, как и было ранее. Единственное, что сейчас дополнительно необходимо иметь ещё справку с Министерства здравоохранения. Без данной справки мы их не выпускаем. Иазгәаҭатәуп аҳәааҿы Галтәи ахәышәтәырҭа хада аҳақьымцәа злахәу аҷаԥшьаратә гәыԥ аус шауа ажьырныҳәа 27 инаркны. Ииасуа ауааԥсыра авирус ҿкы рчымазара зыхьуа ралкааразы аҳақьымцәа еиқәыршәоуп арентгентҟаҵаратә комплекс зықәгылоу амашьынала. Еиҭаҵуа амедпункт аҿы ашьыжьымҭан асааҭ 7 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 7-нӡа атәылауаа апрофилактикатә гәаҭарақәа иахрыжьуеит. Аспециалистцәа ирымоу априборқәа рыла ауаҩы игәабзиара аҭагылазаашьа гәарҭоит, ишоура ршәоит, анаҩс афлюорографиатә аппарат ала ауаҩы ирԥҳақәа рҭагылазаашьа гәарҭоит. Мышкы арҭ апроцедурақәа ирхысуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 150-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, акарантин ахьынӡаҟоу макьаназы ашәарҭара зҵоу ачымазарақәа ҳәа акгьы алкааӡам. В первую очередь мы это обращаем внимание на температуру. То есть человек сначала подходит к нам, мы это измеряем температуру, ведём запись, записываем данные ихние, температуру и подпись врача. И с этой справкой они в дальнейшем идут через контроль. При случае, когда, допустим, высокая температура или есть подозрение на что-то, у нас есть возможность сделать рентгенографию лёгких на месте. Ҳзыҿцәажәоз, аҳәаа иахысырц зҭахыз ауааԥсыра, реиҳараҩык Гал араион анхацәа, ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа мап ацәыркӡом, аха урҭ рахьтә ирацәоуп акарантин атәы аинформациа змаҳазгьы. Ҳтәыла аҳәаа иахысны иҭаларазы дара ирымаӡам иҷыдоу аушьҭратә документқәа, убри аҟнытә мышла аҳәааҿы иқәгылоуп. Я сама живу в Гале, в городе, часто переезжаю сюда, что за покупками. Я сегодня приезжаю сюда и не знала, что сегодня будет карантин. Я часа уже три жду здесь и надеюсь, что в конце концов пропустят. Пока подожду ещё часа и потом вернусь обратно. Мне операцию сделали там в Тбилиси. Через 3 месяца я прохожу тут. Сейчас проходи, я домой хочу, чтобы мне полежать, отдыхать. А не стою. Сколько вы уже стоите тут? Не знаю. Иазгәаҭатәуп Гал араион инхо атәылауаа Аԥснынтәи Қырҭтәылаҟа аҳәаа рахысразы иҷыдоу аушьҭратә документқәа рыҭара аанкылоуп мшаԥы 7-нӡа. Аԥснытәи аҳәаақәа рҿы акарантин нҵәаанӡа аус рулоит ҳтәыла аҳазылхратә еилакеи, амиграциатә маҵзуреи, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи, аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзуреи рхаҭарнакцәа. Саид Џьарсали, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа рҟны афымца мҩангага ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи рыԥсахуеит. Арҭ аусурақәа нарыгӡоит Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспублика егьырҭ араионқәа зегьы рҟны еиԥш, Гәылрыԥшьгьы ҿыцны иарстәу афымца мҩангага ашьаҟақәа маҷӡам. Иара убасгьы иԥсахтәуп афымца мҩангага ацәаҳәақәа. Ас еиԥш аусурақәа хдыркәшахеит Ԥшьаԥ. Уажәы аус руеит Допу қыҭеи Баӷмарани. Допи қыҭ ҳаҟоуп уажәы. Аратәи ҳус аподстанциа ду ыҟоуп, абрантәи километрк бжьоуп уаанӡа, убри инаркны ижәбо абра алиниа, абри аподстанциа хәыҷы, трансформаторная подстанциа ҳәа изышьҭоу абри ықәҳаргылеит. Арантәи абри алиниа Шаумиановка ацентр аҟынӡа иаагарц ҳгәы иҭоуп. Нахьхьи уахьынаԥшуа хыхь, араҟагьы абри аҩыза аподстанциа хәыҷ ҳаргылеит, алиниа абжара аҟынӡа инаагахьеит. Афымца нхамҩа аганахьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Баӷмаран ақыҭангьы. Араҟа анхацәа рышҟа алашара назго амҩангагақәеи иарсу ашьаҟақәеи акыр иажәхьеит, ԥша ӷәӷәак асыр иканажьуеит. Убри азоуп дара рыԥсахра изаҿу. Иааидкылан Баӷмаран ҿыцны иқәдыргыларан иҟоуп афымца еихшарҭақәа ԥшьба. Баӷмаран иахьеи уаҵәи ҳалгоит апорақәа рыргылара, ашьаҟақәа рыргылара. Абри ижәбо ашьаҟақәа абетон еиха ирылху ашьаҟақәоуп. Нас ҳалагоит, абри изҿу жәбоит, ҳалагоит, афундамент арҭәара иаҿуп. Атрансформатор абри авараҿы игылоу аҩыза наган, абри амни наган иқәҳаргылоит. Асынтәи, нас, аусутәқәа ыҟоуп ирацәаны. Уажәы апора ҳҳәозар, апора ҳҳәеит, нас ашьаҟа ҳҳәеит. Ашьаҟа иамоу аусқәа рацәоуп. Макьана иҳамоуп иара амаҭәар излаҳхуа, аха ара аизолиатор аҭахуп, ара аколпачок аҭахуп, ара атраверс аҭахуп, ари апора ануҳәа, апора мацара акәӡам иҭахқәоу, даара амаҭәар рацәоуп. Амш иҳанаҭар, мызкы, мызки бжакы аҟынӡа ицоит. Ҳа ҳус иҟоу абраҟа. Гәылрыԥшь араион аҟны инаргӡо аусурақәа ирыцу ахарџь зегьы Урыстәыла Аԥсны аганахьала инанагӡо аинвестициатә программа аҟнытә иршәоит. Ауалафахәума, иара иаҭаху маҭәарума, зегьы инвестпрограмма аҟынтә иаагоуп. Абарҭ иаажәбо зегьы инвестпрограмма аҟынтә иаахәаны иҟаҵоуп. Иҳәатәуп Гәылрыԥшь араион аҟны ҿыцны иадырсуа ашьаҟақәа рҿы ихыршьуа афымца мҩангага аҟны ишықәдыргыло анхацәа инырхуа алашара ахыԥхьаӡара узырбо амыругақәа, аха ауааԥсыра зегьы уи рыдыркылаӡом. Уаҟа хәыҷык ҳгәы ндырхеит, аиаша уҳәозар, избанзар убри аҟара ус ижәбон уаҟа иҟаз шаҟа ицқьан, ҳус ҟаҳҵаз шаҟа ицқьаны иҟоу, аха убраҟа ҭӡык, ижәла сҳәар сҭахым, макьана уаҵәы ҳамоуп убрахь ҳцарц, иқәшәыргылар ҟалаӡом ҳәа даҳҿагылт асчиотчик аԥхьаӡагақәа. Избан? Избан, ҳгәы ишаанаго ала, инихуа алашара иара идыруеит, шаҟа нихуа идыруеит, асчиотчик ықәҳаргылар иаҩуагьы идыруеит. Убри азыҳәан акәзар ҟалап. Ауаҩы ихы иаирхәо афымца лашара ахәԥса ишәозароуп хымԥада, аха ҳара макьана ари аус ишахәҭоу еиԥш ҳазнеиуам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 27 рзы Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымш аҽны ажурналистцәа реидгыла есышықәса имҩаԥнагоит иреиӷьӡоу ажурналисттә усумҭазы аицлабра. Уи еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Сынтәа аицлабрахь инашьҭын 40 усумҭа. Урҭ рахьтә иарбан усумҭақәоу иалкааны аҳамҭақәа ирыԥсахаз ажурналистцәа? Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергеԥҳа. Шықәсык ахь знык акьыԥхьи ателехәаԥшреи арадио ҳәа атәыла амассатә информациатә хархәагақәа рымш ҳәа азгәарҭоит. Дарбанзаалак ауаҩы дыззааԥсоу изанааҭ ахәшьара ҳарак анарҭо, инапы злаку аус баша дшаҿым ала агәарагара иоуеит. Хазы игоу аконкурс еиҿнакааит Аԥсны адемографиеи аԥсадгьыл ахь ахынҳәреи рзы аминистрра. Ари аконкурс аҿы 2019 шықәсазтәи иреиӷьу ажурналисттә усумҭазы актәи апремиа далауреатхеит ажурналист Асҭанда Қьецԥҳа ателедырраҭара ахырҵәаразы. Аҩбатәи апремиа далауреатхеит ажурналист Нона Ҭхәазԥҳа ателедырраҭарақәа рцикл аԥырсалазы. Ари аҳамҭа изҳанаршьаз, нас, аус адызулаз зегьы иҳанаршьеит ҳәа исыԥхьаӡоит сара, избанзар аӡәы имацара иус акәӡам ари. Апередачақәа рцикл аԥырсал захьӡу азыҳәаны ҳадиаспора Аԥсны иааны араҟа инхо рпроблемақәа ирыдҳәалоуп. Иахьынӡаҳзаарыԥшуа уи атәы аҳәара уадаҩуп, избанзар даараӡа имариам темоуп ари атема, ус уара ишуҭаху надаххылангьы имариаӡам. Сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа иҵегь еиӷьны аус адаҳулап ҳәаны. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла еиҿнакааз аицлабра иреиӷьӡоу ателехәаԥшратә усумҭаҿы актәи аҭыԥ ланаршьеит Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра ажурналист Наала Мықәԥҳа адырраҭарақәа рцикл «Независимость» азы, аҩбатәи ателеканал Абаза ажурналист Лиана Ибжьноуԥҳа адырраҭарақәа рцикл «Абиографиатә салон» азы, ахԥатәи аҭыԥ еицеиҩыршеит иара абри ателеилахәыра ажурналист Мариана Котовеи адырраҭарақәа рцикл «Госстандарт» азы, Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра ажурналист Кама Быҭәԥҳаи ателеочерк «Хашҭра зқәым» ахьӡқәа рзы. Аноминациа акьыԥхь аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Борис Каҷаиа, агазеҭ «Аԥсны» ианылаз ҳаамҭазтәи ажәа маан азы. Аҩбатәи апремиа ланаршьеит Марина Габриаԥҳа, агазеҭ «Бзыԥ» ианылаз аочерк «Дара Берлинынӡа инаӡеит» азы. Аинтернет кьыԥхьымҭа, арадио, аинформмаҵзура аноминациаҿы аԥхьахә игеит Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс аинформациатә портал ажурналист Саид Барганџьиа Марина Ешԥҳа илызку аочерк «Аскульптураҿы аԥсҭазаара» азы, аҩбатәи аинформациатә маҵзура аиашара ажурналист Низфа Рыжәԥҳа анҵамҭа «Кьараз хлаԥшра зырҭо» азы. Аԥсны адемографиеи аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра еиҿнакааз аицлабраҿы актәи апремиа далауреатхеит ажурналист Елеонора Кохониаԥҳа ажурнал «Алашараҿы» илкьыԥхьыз аочерк «Жәларык ирызхаша аԥхарра зхылҵуаз» азы. Уажәы иахьа абри изцоуз, уи ажурнал «Алашараҿы» апублицистика аҟәшаҿы икьыԥхьын Ҳандан Кәыҿба илызкыз анҵамҭа. Сгәы снархьуеит абас машәырла, трагедиала зыԥсҭазаара ҿахҵәаз, Аԥсны, Ҭырқәтәылантәи иааны Аԥсны зшьапы, зышьаҭа ҿыц изкыз Кәыҿаа рҭаацәараҿы абас ахьаҟалаз, аха сгәы иаанагоит, зегьы дырдыруеит ҳәа Барас Кәыҿба. Убри иан лоуп, дара аԥеиԥш бзиа рымоуп, убри сеигәыӷны изҩит. Зыӡбахә ҳамоу аноминациа акьыԥхь аҿы аҩбатәи аҭыԥ ланаршьеит Гәыгәыца Џьыкырԥҳа агазеҭ «Аԥсны» ианылҵаз аочерк «Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь ахынҳәра амҩазы». Арадио, аинтернет кьыԥхьымҭа, аинформациатә маҵзурақәа рноминациақәа актәи аҭыԥ аанылкылеит Асмаҭ Ҵәыџьԥҳа «Турецкая формула сладкой абхазской истории» Сурей Чаха азы. Аҩбатәи Манана Кәакәасқьыр-ԥҳа ателеочерк Џьын Чуреи медиа аспект азы. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иколлегацәа ирыдиныҳәалеит амассатә информациатә хархәагақәа рымш. Иазгәеиҭеит ҳтәыла аҭоурых аиҭаҳәараҿы ажурналистцәа аҭыԥ ду шааныркыло. Ҳара ҳзы насыԥ змоу хҭысуп Дырмит Гәлиа иаԥиҵаз аԥсуа журналистика амаҵ ахьазаауа. Иагьа шәышықәса царгьы, аԥсуа ҭоурых, иахьатәи амш, анаҩс аҭоурыхҭҵааҩцәа еилыркаарц зларылшо шәара иаԥышәҵо арҿиамҭақәа, анҵамҭақәа, авидео, радиодырраҭарақәа роуп. Шәара иахьа шәызҿу есыҽны имҩаԥыжәго аусура аҭоурых ала аԥхьара аҳҭар, шәара зегьы ибзианы еилышәкаауеит шәааԥсара акырӡа ишаҳараку. Жәабран 27 рзы Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымш азгәаҭара машәыршақә иҟамлаӡеит. Абри амш аҽны, 1919 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны иҭыҵит Дырмит Гәлиа редакторс дызмаз раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны». Убри аахыс сынтәа иҵит 101 шықәса. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааԥынра раԥхьатәи амш азы сынтәа иазгәарҭеит ачамчамытақәа рҵыхәтәантәи амш. Мчыбжьык иалагӡаны урҭ ргьама абара иахьымӡаз алшара иман Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы иеиҿкааз ачамчамытақәа ирызкыз аиармаркаҿы ргьама абара. Ачамчамытақәа рыдагьы аҭыԥан ауааԥсыра ирзыԥшын Аԥсны анапҟазацәа русумҭақәа, убасгьы илахҿыху апрограмма. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ааԥын раԥхьатәи амш сынтәа қәоурала ҳаԥылеит, аха иагьа амш бааԥсызҭгьы уи аныҳәа иаԥырхагамхеит. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ирӡуаз ачамчамытақәа рыфҩы хаа агәаран ҟанаҵеит. Амажәа кәаҳан 250 чамчамыта алҵыртә еиԥш. Урҭ зӡуазгьы Аҟәатәи аусхкрацәатә коллеџь астудентцәа ракәын. Ихауп, итатаӡа ихауп. Ари еиӷьу иҟои, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа рацәахар Аԥсны, Аҟәа, абра иаҳа зегьы ирзеиӷьхо, зегьы ирзыбзиахо. Ачамчамытақәа рыдагьы аиармаркақәа рҿы ишаԥу еиԥш аҭыԥан иубарҭан знапы ҟазоу ауаа русумҭақәа. Иаабац ачақәа иреиԥшым ача хаа, Аԥснытәи ашәырқәа ирылху аџьемқәа, формала еиуеиԥшым иԥсабаратәу асапынқәа уҳәа, арҭ зегьы ааухәар улшон аҭыԥан. Заалыц ӡыразгаз дыруаӡәкуп Гәдоуҭантәи иааз Сариа Ҭаниаԥҳа. Лара лаалыҵ аҩны зладырԥшӡо ашәҭқәа роуп. Сара зегьы раԥхьаӡа схы еисырхәо сусумҭақәа рҿы алавандоуп, уи ашәҭ, избанзар афҩы даара ихаауп, иаргьы хәышықәса аҟынӡа иқәгылаз ауп, акгьы ахьӡом. Насгьы сара бзиа избоит, схы еисырхәоит ахлопок ҳәа изышьҭоу ашәҭ. Еиҳараӡак сара хаз-хазны исоуит, азаказ ҟасҵоит, исзаауеит, нас сара сыстудиаҿы идыскылоит. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә аԥшьыргеит ақыҭанхамҩа аҵакыра адгьылқәа рырҿиаразы ООН-и Европатәи Аидгылеи рыпрограммақәа рхаҭарнакцәа. Сынтәа ари дара рзы раԥхьатәи џьармыкьоуп, уаанӡа ҩышықәса ирылагӡаны аантәы имҩаԥыргахьан. Ари ашықәс азы акәзар, чамчамытала имҩаԥыргара цәырӡбеит. Абасала, аиҿкааҩцәа рыбзоурала раалыҵ ӡырыргеит 20-ҩык инреиҳаны знапы ҟазоу ауаа. Татиана Арџьениаԥҳа лнапы алакуп ахаамыхаақәа рфирма «Ахҿарах». Иахьа ари Прон имҩаԥнаго аиармаркаҿы ицәыраҳгеит аџьемқәа, ашәырқалмыжьқәа, ашәырӡқәа. Иахьа раԥхьаӡа акәны иӡыраҳгеит аҵәа иалху ашәырӡы шьақарда иҟаҳҵо. Имаҷымкәа иаҳҭихьеит ҳҳәаратәы ҳаҟоуп, иадҵаалоит, аинтерес рымоуп. Ари аусмҩаԥгатә амузыкатә программа иалахәын Галантәи иааз агәыԥ «Ахра». Ачамчамытақәа рныҳәа ҳара ҳмилаҭтә ныҳәақәа ишырхыԥхьаӡаламгьы, Аԥсны уи азгәазҭо рхыԥхьаӡара иагьмаҷым, иагьырацәам. Ачгара ду алагаанӡа мчыбжьык шыбжьоу, ишаԥу еиԥш, иалагоит ачамчамытақәа рыӡра. Аҵыхәтәантәи амш азы ачаҷқәа риармарка анеиҿыркаауа ахыркәшамҭаз аӡынра иадҳәалоу амамыршәага рбылуеит. Убас иԥхьаӡоуп аҵыхәтәантәи амахә аныбла ашьҭахь ааԥын аҳра аура иалагоит ҳәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 6, адунеи алитература аклассик Фазиль Искандер имшира аҽны, Ҟабарда-Балкариа аҳҭнықалақь Нальчик идырбахоит ашәҟәыҩҩы «День жизни или Фазиль Искандер» захьӡу адокументалтә трилогиа ахыркәшаратә хәҭа. Аусумҭа арежиссиорс дамоуп Ибрагим Чкадуа. Иара убас иаатуеит Фазиль Искандер изку ацәыргақәҵа. Уи аҟны иҟалоит ашәҟәыҩҩы иԥшәмаԥҳәыс аҩнытә архив аҟынтә ирылҭаз адокументқәа, афотосахьақәа. Ари аусмҩаԥгатә еиҿкаахоит Аԥсны акультура аминистрреи Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи афонди рыбзоурала. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 4-10, ҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.